Oke, sahabat Getra, kali ini kita ketemu lagi di YouTube Gia Getra Channel. Kali ini kita akan membahas mesin pencetak bakso tipe SJ280. Nah, kita juga mempunyai mesin pengaduk atau pencampur adonan bakso dengan tipe SJ22. Mesin SJ280 ini mempunyai fitur body stainless, mempunyai 3 ukuran cetakan dengan diameter 18 mm, 26 mm, dan 39 mm. Molding cetakan kuningan. Dimensi mesin unit ini panjang 75, lebar 45, dan tinggi 125 cm. Nah, untuk mesin ini kapasitas produksinya 280 butir per menit atau 16.800 butir per jam. Dayanya 1100 watt dan voltasenya 220 volt. Kecepatan RPM-nya 1420. Berat unitnya 74 kg. Tipe SJ22 ini mempunyai fitur dengan drum 2 lapis. Lapisan luar diisi dengan air dingin atau es batu. Gunanya agar bakso gurih dan warnanya lebih cerah. Drumnya terbuat dari stainless steel. Untuk dimensi unitnya panjang 37 kali lebar 39 dan tingginya 83 cm. Untuk kapasitas produksinya 3 kg per cycle. Daya listriknya 2200 watt. Unit ini mempunyai voltase 220 volt satu pas. Kecepatan RPM-nya 2800 RPM. Dan untuk beratnya 30 kg. Nah, untuk demonya saya akan dibantu dengan rekan saya. Di sini kita siapkan daging sapi, bahan-bahannya yang sudah dicampur, ada telur, ada es batu. Pertama kita masukin es batunya di pinggiran sini. Es batu sudah penuh. Fungsinya untuk es batu ini untuk menjaga adonan tidak matang. Sekarang kita masukin dagingnya. Kita masukkan bumbunya. Kita masukkan telur. Kita tutup. Unit ini tidak memiliki switch on off. Kita cabut. Sudah cukup penggilingannya, sangat halus. Adonannya sangat lembut, sudah campur rata dengan adonan tadi, daging sama tepungnya.
Ya, kita selanjutnya akan mendemokan SJ280 pencetak bakso. Kita pasang dulu pisau-pisaunya. Kita ambil gear cetakannya, moldingnya. Pasang nomor 2 moldingnya. Kita masukin di sini. Pasang seperti ini. Dan pasang bawahnya. Kita kunci seperti ini. Nah, pisaunya sudah pasang, sama cetaknya sudah pasang, kita pasang kopernya. Kita pasang, kita masukin pengaduknya. Sini. Kita ambil penguncinya. Kuncinya kita masukin ke sini. Ke atas. Kita posisiin samain. Sudah lurus, kita turunkan kuncinya. Nah, semuanya sudah kepasang, kita masukin bahannya. Nyalakan powernya. Kita putar tuas hitam ini. Nah, di sini kita bisa lihat sudah kita siapin air panas untuk menjatuhkan baksonya agar dia langsung bisa setengah matang. Kita nyalakan mesinnya, langsung kita cetak. Kita lihat hasilnya. Kita lihat hasilnya. Ini di sini kita bisa lihat baksonya sangat kenyal sekali, sangat bagus.